Амӑшне каларӗ хӗрӗ вӑрттӑн, ерипен: «Эп вӑрҫа каятӑп», терӗ. «Маншӑн ан шиклен». Амӑшӗ чӗр пӑхрӗ: «Эсӗ?» Чакрӗ, чакрӗ вӑй. Хӗрхенсе куҫҫульленмесӗр тӳсеймерӗ хӑй. Куҫ тулли тӑрать чипер хӗр унӑн умӗнче. Таврара кӗрлет хисепсӗр юн тӑкан тӗнче. Эх, анне чӗри, ҫунать-ҫке вӑл ҫапла ялан. Ҫумӗнчи ӑшӑ ҫуначӗ пушшине туйсан. Йӑвине тӗрӗс-тӗкеллӗн вӑл усрасшӑнах. Ун чӗппи ӗнтӗ тӗкленнӗ, вӑл калать сӑмах: «Ан йӗрсем», тет вӑл, «ан макӑр, ан кулян, анне, астӑватӑн-тӑр, манман-тӑр ху каланине. Пул хӑюллӑ, тӳрӗ чунлӑ, теттӗн эс мана. Вӑхӑт ҫитрӗ, вут та ҫулӑм хыпрӗ таврана. Вӑхӑт ҫитрӗ, тӗрӗслесӗр самана пире. Камӑн-ха юлас килет-тӗр хыҫалти рете? Халь Мускавшӑн хӗрӗнеҫҫӗ тӑшмансем, пӗлеп. Эп Мускав хӗрӗ, аннеҫӗм, комсомолка эп. Е паттӑр пулса килӗп каялла киле, е паттӑр пулса вилӗп, сывӑ пул, пилле.